Быйыл Башкортостандың тәүге халык шагыры Мәҗит Гафуридің тууына 140 ел. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы филология фәннәре докторы, профессор Салават Юлаев ордены кавалеры Гыният Кунафин. Гыният Сафилович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Мәҗит Гафуриның тууына быйыл 140 ел һәм без бу үзебезнең тәүге халык шагырыбыз турында барыһында беләбез һәм уның хәтерен мәңгеләштерү өчен барыһында эшләгәнбез һәм уның исемендәге район бар, туган районның исемен йөртә. Төп урам башкалабызда уның исемен йөртә. Шулай ук төп театрда уның исемен йөртә һәм уның мәйданында һәйкәл урнаштырылган. Әмма шул ук вакытта уның турында бик аз беләбез булып сыкты. Айрыса был уның биографиясына кагылганда, чөнки һуңгы вакытта биографиясын төрлесе тегеләй дә булай да әйләндерешләр барлыкка килде. Нимәһен без уның турында белеп бетмәйбез. Һәр нәмәнең фактологик нигеде булырга тиеш. Документаль нигеде. Ул хатира, кемдер һөйләве дип кенә ниндәйдер бөек шәхестәр турында һүз алып бару бөтенләй урынһыз һәм мәгънәһеҙлек дип атайым, иҫәпләйем. Документаль яҡтан өйрәнгән ваҡытта, ысынлап та булды. Әйтергә кәрәк, ул бәлки урынһыҙҙыр ҙа, ғәҙәттә көслөнө, батырҙы, матурҙы, аҡыллыны бөтәһе лә үҙенеке итергә тырыша. Был бер яҡтан ҡарағанда аксиома һымаҡ. Бына ошо яҡтан ҡараһаҡ, әммә нисек кенә булмаһын, бөтөн документаль сығанаҡтар Мәжит Гафуриҙың сығышы менән ул бөтә яҡтан иҫбатланған Кәлсер табын ырыуы вәкиле. Икенсе факт, ул да бар иң мөһим факт. 1916 йылда уға бирелгән танытма паспорт, шәхес танытма. Бәхеткә күрә, ул паспорт һаҡланған, унда үҙе имза ҡуйған. Ошондай шәхес был ваҡытҡа тиклем 16 йылға тиклем ҡарағыҙ әле. Фәҡирлектә үткән тереклек, юҡтырһында Алла күк әҫәрҙәр яҙған бит. Ярлар яки өйҙә эш ҡатын күк әҫәрҙәр яҙған, баҙарға сыҡтың күк әҫәрҙәр яҙған. Шундай әҙәбиәтебеҙҙе революция яһаған тематик яҡтан, проблематик йәһәттән шәхес аңлы, аҡыллы шәхес кемдендер ҡушыу буйынса һин шулай итеп яҙыл инде тип яҙылып тормағандыр бит. Шуан бер моменттағы ла. Ярай, идеология ҡайтарып та ҡалдырырға мөмкин булыр ине. От совет ваҡытында уға 17 йылдан, ә паспорт бит 16 йылда бирелгән. Тәүге халыҡ шағиры һәм башҡалар бирелсен шулай эшләгәндәр дип әйтергә мөмкин булыр ине. Ошо паспорттың күп нәмә тураһында һөйлә. Мин был хаҡта апаруҡ ҡына сығыштар яһаным, конференцияларҙа ҡатнаштым, Екатеринбург масштабтарында ла, башҡа урындарҙа ла булғыланы, Ҡазан тирәһендә лә, үҙебеҙҙең ваҡытлы матбуғат биттәрендә лә һәм ниһайәт килеп үҙемдең инанысым еткәс, бөтөн документаль ерлек булғандан һуң монографияма ла был өлөштәрҙе индерергә йөрьәт иттем, мораль хоҡуғым бар дип иҫәпләйем. Гафуриҙың тағын биографияһындағы ҡыҙыҡлы моменттарға туҡталып китәйек әле. Ул 3 мәдрәсәлә белем алған, әммә башҡорт әҙәбиәтендә ҙур пролетар ҡарашлы яҙыусы тип, шағир тип беҙ аны беләбеҙ. Был пролетар яҙыусы тип кенә ҡарау, уның ижадын нисектер сикләү булмаймы ул? Ни өсөн беҙ аны пролетар шағир тибеҙ, яҙыусы, ижадсы тибеҙ? Шул ваҡытта әҙәбиәтебеҙҙең классикла тибеҙ. Бына ул классик һәм пролетар дигән төшөнсә араһында тигеҙлек билдәһе ҡуйыуҙа бар, кәрәкмәй һәм шул уҡ ваҡытта тигеҙлек ниндәйҙер өлөшсәтә ҡуйырға ла мөмкин. Өлөшләтә. Маяковский да классик. Блоктарҙа классик. Быларға китә башлай, үҙе бер ҙур әңгәмә өлкәһе бит. Бына пролетар яҙыусы. Ысынлап та. Заманында ана шул яңы формацияны, яңы иҗтимағи ҡоролошто төҙөргә маҡсаттар булғанда, идеология булғанда,
Мәжит Гафури ижадындағы бұндай моменттарды әлем етіп көтеру моменттары болды. Біреу оны яшырмай. Ләкин шулық вақытта утһыз түтін сықмай. Янгын демек бар, қайдан да түтін сыққынызген. Оның ижадында бұндай моменттар бар. Мәжит Гафури бит өзі үз революцияны көрген кіші. Шуны татып, шуның вақиғалары әсінде өзі туранан тұрып қатнашмала көдеткен, халқының хулышын, тын алышын көдетіп берген ижадсы. Шуның әсінде қайнаған ижадсы. Демек, заман хулышын тойған шағир. Тойған, тоймаға шағирдары бар, әдептер, прозаиктары бар, драматургтарыбыз арасынан бірінші болып ябай халыққа тұрмышына müracaat еткен ысын мәғанәнді һәм тұрмыш төпкеліне ташланған көркәйтмішләй халықтың образын тудырған, шуны өзінің герой еткен, фәкірлікте өткен тіреклік, ярлар яки үйдәш қатын, бадырға сықтып ұқақ бит, қайбір моменттарында сынап та сестер өде тұрылық бит. Ona uşularda bit ol. Mende, tuğdede, yetinse hem ikinci yıllar aralığında әлі revolütsiya başlanğan saat işlemek icad etken bit. Demek ol durmuş ağışının bar bir avantgardında bargan, zihni oynak bulgan, халықтың тұрмышын, yazmışın, ынтылышын барометр хымақ тойып ижад еткен шәхес болған ул. Әмә шул вакытта әдәбиятчылардан күбеһе һеҙҙең шул исәптән һеҙҙең ҡайбер яҙмаларығыҙҙа ла мин иғтибар иткәнем бар. Тәфсиратта бына уның иң ялҡынлы ижад осоро, иң сағыу ижад осоро 10-нчы йылдарға тап килә дигән фекерҙә әдәбиәтселәр. Ни өсөн тап бына ошондай халыҡтың фекерен, уй фекерен тойған шағир, хыялдары тормошҡа ашҡас, халыҡтың ижады әҙерәк һүлпәнәгә төшкән. Сир генә ғәйепле булғанмы быға? Юҡ. 10-нчы йылдарҙа бына беләһегеҙ бит инде. Был тәбиғи күренеш. Һәр бер инсан, һәр бер кеше өсөн тәбиғәт законына ярашлы бер күренеш бит ул. Ҡояш сығып киткән һымаҡ момент, ыжғырып торған ҡыш, буран һәм мына ҡояш сығып китте. Бөтәбеҙ ҙә уға бағабыҙ, йылынырға теләйбеҙ, шуны һымаҡ илһамланып киткән шағир, әлегә әйтмешләй зиһене көслөрәк булған шағир бит инде. Ул ғына түгел бит. 10-нчы йылдарҙа шул уҡ Бабишта әле саҡ килә ижад майҙанына, ләкин бит күп үтмәй яҙасаҡ бит. Әйе, алда сәс нур халҡыңа ул яҙасаҡ бит әле. Бына ошондай позиция. Ул ваҡытта бер Мәжит Гафури гына түгел, Дауыт Юлтай яҙа. Ошондай әҫәрҙәр яҙып ташлай. Үҙе һуғыш эсендә ҡайнап йөрөгән шағир булһа ла, елкәһендә бөтәһен күргән шағир. Шуның өсөн Тимәк, бында бары тик сирҙе генә алып булмай ғәйепле дип. Шулай бит. Юҡ, уны ижадты һүлпәнләнеп киткән дип. Бындай ижад һүлпәнләнеү тигән төшөнсә ул сағыштырмаса төшөнсә. Ә бәлки ниндәйҙер әҫәрҙәре баҫылмай ҡалғандыр коммунистик ижад, коммунистик идеология арҡаһында? Юҡ, аны бит аслыҡ йылдарында, 20-нче йылдарҙа ижад иткән әйберҙәр булһа икенсерәк. Әле бит уның революция тиклемге ижад емештәре баҫылмаған дип ул тиклем әйтә алмайбыҙ. Ә революциянан һуңғы? Революциянан һуң аслыҡ йылдарында улар ла өлөшәтә баҫылған. Ә шулай да барлык ижады тулыһынса өйрәнелеп бөткән микән? Ниндәйҙер баҫылмай ҡалған ҡулъяҙмалары бармы? Бар. Әле лә табылып торған ҡулъяҙмалар бар. Халыҡ араһында йөрөгәндәр лә бар. Ҡуйын дәфтәр рәүешендә генә теркәлеп йөрөгән. Бәлки уларға үҙе ныҡлап әһәмиәт бирмәгән. Шөкөр, улар хәҙерге матбуғат биттәрендә, журнал биттәрендә баҫалғылап тора. Мына әйтәйек,
кемдердің уңа карата булган мөнәсәбәтләре, көндәлектәр, Бәлки хаттар. хаттар, үзара аралашулар, агайыбызның ниндәйрәк мөхиттә аралашып, иҗат иткәннәрен күз алдына бастырдай материалдар шөкер. Менә хәзер мәсьәләгә шулайрак килергә кирәк. Бер нәмәне лә абсолютлаштырып, һуңгы нөктәне кую мөмкин түгелдер. Менә бу соракта Мәҗит Гафури Алатаевның тәбәте бөек шагыйрыбызның, прозаигыбызның академик басмаһын әзерләү мәсьәләһе көн алдында торган мөһим мәсьәләләрнең береһидер. Вот. Бuna һуңгы сыккан аның 87 елда яңлышмаһам сыккан 4 томлыгы Ул тулы түгел димәк. түгел. Әлеге һез әйткән идеологик талаптарга яраклырак итеп эшләнгән нәмәләр. Хәзер заман башка, заң башка. Әле әйтеп торам бит, Филдур Шәрифуллович Сибагатов менә кайбер мәгълүматларын теге аслык елларында язылган иҗат демештәрен бастырып сыгарды. Шул вакытта гына академик басма булганда без ысын мәгънәһендә Башкортостандың тәүге беренче халык шагыйренә үзебезнең тиешле рәхмәтебезне yetkərə həm bahavızı birə aldıq. Onun aldında bizning Bashqurtiston, men bir Bashqurt xalqının rətib etməyim. Bashqurtiston həm ki küp milletli Bashqurtistanımız, həm küp milletli Rəsəy xalqları aldında ala özübet bir atçot hesap bergen hamaq iş işləb qoyğan bulur inik. Buna oşu ul akademik basma şu vaqt bula. Ul nisa tom bula. 7 mi, 8 mi, 9 mi kelip sığamı bunun üçün Türküm kerek. Asın mahanda tutunğan. Bunu bir vaqtdala ayrım kişinin inisiyativa menen gene ya bulmahatı yayıntıp kitap naşriyat ve motor işler işley propagandala boyunsala olay gına işlene turgan iş tugul. Asın mağananda belgesler Galimdar, alimler nevridi ziyan kiltira kuyma bunda bir nindey de emotsiya menen işlewge urun bulurga tiyiş tugel. Tap dokumentalizm, tap ijadtın neskeligin bilu, objektivlik tarihilik prinsibin odakqası haqlaw. Әңгәмәгез өсөн зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә филология фәннәре докторы профессор Гыният Кунафин менән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.